Genesi capitolo 5 'E patriarche primma d' 'o diluvio. Chisto è 'o libbro d' 'a discendenza 'e Adamo. Quanno Dio criaje l'ommo 'o facette ca rassumigliava a isso, mascolo e femmena. E 'e criaje, 'e benedicette e 'e chiammaje uommene, doppo ca l'aveva criate. Adamo teneva cientotrent'anne quanno nascette chillu figlio, ca po' chiammaje Set. E teneva 'a stessa figura soja, era tale e quale a isso. Doppo 'a nascita 'e Set, Adamo campaje ancora ottucient'anne e avette paricchi ati figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Adamo fuje 'e novecientotrent'anne e po' se carriaje 'e fierro. 'A nascita 'e Set. Set teneva cientocinche anne quando nascette Enos, e doppo 'a nascita 'e Enos campaje ancora pe ottucientosette anne, e avette ati figlie e ati figlie. Tutta 'a vita 'e Set fuje novecientodudece anne, e po' murette pure isso. Enos teneva nuvant'anne quando nascette Kenan. Enos, doppo 'a nascita 'e Kenan, campaje ancora ottucientoquinnece anne, e avette ati figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Enos fuje novecientocinche anne. E po' stennette 'e piede. Kenan a sittant'anne avette nu figlio, Malaleel. Kenan, doppo che avette Malaleel, campaje ancora ottucientoquarant'anne e avette figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Kenan fuje novecientodiece anne, po' murette pur'isso. Malael teneva sissantacinch'anne quanno avette Jared. Malael, doppo che aveva avuto Jared, campaje ancora ottucientotrent'anne e facette nascere figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Malael fuje ottucientonuvantacinche anne e po' murette. Jared teneva cientosissantaduje anne quanno le nascette Enoch. Jared, doppo 'a nascita 'e Enoch, campaje ancora ottucient'anne e avette figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Jared fuje novecientosissantaduje anne e po' murette. Enoch teneva sissantacinche anne quanno le nascette Matusalemme. Enoch cammenaje sempe 'nnanze a Dio, e doppo 'a nascita 'e Matusalemme campaje ancora pe trecient'anne e avette figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Enoch fuje trecientosissantacinche anne. Po' Enoch, ca cammenaje sempe 'nnanze a Dio, fuje afferrato d' 'o Signore, ca s' 'o purtaje 'n cielo. Matusalemme teneva cientosissantasette anne quanno avette Lamech. Matusalemme, doppo 'a nascita 'e Lamech, campaje ancora settecientottantaduje anne e avette figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Matusalemme fuje novecientosissantanove anne e po' murette. Lamech teneva cientottantaduje anne quanno avette nu figlio ca 'o chiammaje Noè, pecché diceva, Chisto ce cunzularrà 'int' 'a fatica nosta e 'int' 'a fatica d' 'e mmane noste, pe bbia 'e chella terra ca 'o Signore ha maleditto. Lamech, doppo 'a nascita 'e Noè, campaje ancora cincucientonuvantacinche anne e avette figlie e figlie. Tutta 'a vita 'e Lamech fuje settecientosittantasette anne e po' murette. Noè teneva cincucient'anne quanno le nascettero Sem, Cam e Jafet.